Right, we discussed a couple of things. First of all, what World Wide Web is. Remember, we discussed World Wide Web is a part of the internet, and it's the place where all the information are stored as web pages, right? And we discuss now website is a collection of web pages, and they are interlinked using what we call hyperlinks. And then we also discuss usually the first page of a website, usually we call index page, and we store normally using index.html. Here .html is the extension. Right. We started looking at some example. We looked at some websites developed for hotel management, and usually you have a couple of web pages. Now, for example, here the main page, as I told you earlier, it's named as index.html, and then there are a couple of web pages are connected to each other. Now, for details of room could be in like rooms.html. Details of any activities, it's under activities.html. Food could be in food.html, and then the services available could be in services.html. So designing a website means you have to create multiple interrelated web pages. Now for that, I told you we will use a special language. The language is called hypertext markup language. Another language, but it's slightly different from what we have learned last time. In Pascal, usually you have to type it, you have to then convert it, and then you have to run it. In HTML, usually you write using either using text editor like Notepad, that's what we have used last time, or if you are not familiar with tags available, or you want to make a little bit of complex web pages easily, you can use web authoring tools. Using one of them, you can develop web pages. Now, when it comes to writing web pages, what we are using there is called tags. Right? Last time I told you we have to use something called tags there, and tags are kind of representative of objects in the web page, where it tells on how to represent something in a web browser. So if you use HTML, so you use let's say in our case we use Notepad to type tags, and then we save it as a HTML file, then we will use browser to open it up. Okay, so finally we discuss, as I told you earlier, you can use text editor if you know how to use tags. So in exam point of view, you should know how to develop web pages. Now for that, we can use either Notepad, gedit, or TextEdit. But in Windows environment, usually you can start easily with Notepad. But if you're not using any tags, let's say those who do not have technical knowledge, then you can use other sophisticated software we call web authoring tools, such as ColdFusion, Dreamweaver, Coffee Cup, SeaMonkey Composer, Eclipse, and so on. හොඳයි පුතේ, එහෙනම් අපි කලින් සතියේ ටික තමයි ඒ කතා කරේ. දල වශයෙන් අපි කතා කරා වෙබ්
page එකක් කියන්නේ මොකද්ද, website එකක් කියන්නේ මොකද්ද, ඒ සඳහා පාවිච්චි වෙන hypertext markup language කියන එක කතා කරා. මේකෙදි පාවිච්චි කරන්නේ tags කියන ඒවා. tags වලින් අපිට represent කරන්න පුළුවන් කොහොමද web page එකක් design වෙන්නේ කියන එක. ඒතර මම කිව්වා ඒ සඳහා භාවිතා කරන්න පුළුවන් ක්‍රම දෙකක් තියෙනවා. අපි tags දන්නවනම් අපිට text editor එකක් පාවිච්චි කරන්න පුළුවන්, notepad. එහෙම නැත්නම් අපිට tags දන්නේ නැති කෙනෙකුට, ඕනම කෙනෙකුට අපිට web page එක design කරන language එක අවශ්‍ය නැහැ. ඒ සඳහා පාවිච්චි කරන software වලට අපි කියනවා web authoring tools කියලා. මුලින්ම අපි කතා කරා HTML page එකක්, එහෙම නැත්නම් web page එකක් හදන මූලිකම structure එක මොනවද ඉන්නේ කියන එක දැනගන්න ඕනේ. ඒතර බම්ම කිව්ව පටන් ගන්න මොකෙන්ද code එක මතක් කරමු පුතේ. කොහොමද පටන් ගත්තේ අපි? ඔව්. පුතාලගේ මේ mics mute කරලා තියෙන එක නිසා ඔව් unmute කරගන්න ඕනේ. HTML කියලා පටන් ගන්නවා. So we start with HTML and then head වලට එන්න කලින් මම කිව්වා මේක අපි පිළිවෙලට යමු. HTML වලින් තමයි අපේ එක අවසන් වෙන්නේ. So this is called starting tag. HTML/HTML we call it's a ending tag. We call tag pairs. Then within this there are two parts. One of the parts we have yes head body, yes, and then we have end head with slash head, and then we have body. These are the two parts. එතකොට මම කිව්වා පුතේ මේ parts දෙකේ the head එකේ තමයි අපි browser එකේ පෙන්නන්නේ නැති දේවල් බොහෝ වෙලාවට අපි පාවිච්චි කරේ head එකේ. ඒකේ තියෙන උදාහරණයක් විදිහට ඕගොල්ලෝ web browser එකේ website එකේ නම තියෙනවා නම් උඩ display වෙන්නේ ඒක අපි head එකට දාන්න පුළුවන් title කියන එක යටතේ. ඊට පස්සේ search engine එකට අවශ්‍ය තොරතුරු එයාට හොයාගන්න මේ පිටුව ඒක දාන්නෙත් head එකේ. මෙන්න මේ දේවල් හැබැයි browser එක window එක මැද්දේ පෙන්නන්නේ නැහැ. browser එකේ පෙන්නන්න මොනවා හරි ඕන නම් අපි ඒකෙදි body එකේ type කරන්න ඕනි කියලා කිව්වා. හරි? එහෙනම් මම title එක දෙනවා. අපි මේක කලින් කරපු ටික මම එතනින් පටන් ගන්න පුතේ අපි කරපු ටික. එතකොට title එක අපි කිව්වොත් my first web page /title. ඔන්න ඔතනින් අපිට පටන් ගන්න පුළුවන්. ඒතර මේක display වෙනවා header එකකින් මම පෙන්නන්නම්. ඊට පස්සේ එන්නන මම කියන්නම් අපේ ක්ලාස් එකට වෙල්කම් කරනවා. So welcome to Pahana School of Computing Equality. හරි? දැන් මේක මම save කරනවා. save කරනකොට පුතාලට කියවම බලා ගන්න. save. හරි? මම පුතේ මේකේ desktop එකට දාගන්න. කලින් දවසෙත් මම desktop එකේ save කරේ. මේකේ දානකොට මතක තියාගන්න පුතේ මම double quotes ඇතුලේ දාන්නේ. හරි? මම දානවා මේ ගිය සති මම 1 කියලා ගත්ත නිසා මේ සති මම 2 කියනවා 2 HTML. එතකොට අපි කලින් දවසේ පළවෙනි එක මේ දෙවෙනි එක. ඔන්න දෙවෙනි වෙබ් පිටුව 2.html කියලා තියෙනවා. හොඳයි. දැන් ඕපන් කරලා බලමු. මම ඩබල් ක්ලික් කරන browser එක. ඔන්න පුතාලට පේනවා ඇති head එකේදී මම දුන්නු title එක මෙතන උඩට ඇවිල්ලා තියෙනවා my first web page කියලා. Then the body එකේ තියෙනවා welcome to Pahana School of Computing Equality. එක side එක තියෙනවා coding එක, අනිත් පැත්තේ browser එක තියෙනවා. Right. This part of the lesson what you need to know is different tags. In the exam question usually what they have asked is they will given part of web page and ask you to fill out the coding or the tags. So you should have a good idea about what those tags are, right? So last time we discussed about couple of tags.
I will just type them. First of all, headers. There are headers going from 1 to 6, right? Heading 1, H1. I'm going to save it again. I can refresh it here. And heading 1 කියන එක ආපොතේ පොතල notice කරන්න අපි header 1 එක ගත්තාම සාමාන්‍ය කලින් line එකත් එක්ක පොඩි gap එකකුත් එක්ක තමයි එන්නේ. Then let me put header 2. හරි. Then මම මේක ආයෙ save කරනවා. I'm going to save it again. When I refresh it, you will see that there are headings. Although we have said heading සාමාන්‍යයෙන් bold වෙලා තමයි එන්නේ. මේක විශාල අගයකින්ද කුඩා අගයක් දක්වා යනවා. සාමාන්‍ය ටෙක්ස්ට් එකකට වඩා මෙතන තියෙන සාමාන්‍ය ටෙක්ස්ට් එකකටත් වඩා කුඩා වෙනවා heading 6 කියන. Right? Usually for larger fonts we use heading 1 and heading 2. Right? And then we discuss about the properties, the alignment. අපි කිව්ව සමහරවිට අපිට මේක මැදට ගන්න ඕන. දකුණට ගන්න ඕන. So alignment නේද? word වලදී we have left align, right align, center align. Now for that we have what we call attributes, right? Or properties. We call properties. In properties usually we have a name and value pair. දැන් උදාහරණයකට property එක තමයි මම h2 වලින් ඉඳන් පටන් ගන්නවා. ඒකට මම අමතරව එකක් දානවා what we call align. So this will define the alignment. There's a double quotes ඇතුලේ මම කියනවා okay I want to align into center. පුතාලට මම අද note එක share කරන්න, you can try. So align center. then මම මේක save කරනවා. ඊට පස්සේ refresh කරොත් now you will see header 2 is center line. So the three values you can have is align center, left and right. So let's say I want to have right. This is header 3. I saved it, refresh it. Now you will see header 3 is right align. You can also type if you want to align left, align equals left, but you don't need it because it's a default one. Default one can put එක අපි type නොකරත් ඒ විදිහටම තියෙනවා. Right. Then we discuss paragraphs. Right? So the paragraphs also start with P and end with /P. So let me take an example, some text. Right. Just part of the text. I'm going to save it again, refresh it. Now this is a paragraph. So let me take another paragraph. So let me refresh again, another paragraph. Right, now when it comes to paragraph, also make a note that in between paragraphs also you have a line, space. අපේ heading වල වගේම පුතේ මේ paragraph අතරත් space එකක් එනවා. Paragraphs වලත් අර මම කලින් කිව්වා වගේ we can have alignments. දැන් අපි උදාහරණ මට center line කරන්න ඕන නම් let's say I want to center line, so I can say align center. කලින් විදිහම තමයි. එහෙනම් මම හිතනවා දැන් properties කියන එක පැහැදිලිද name and value සාමාන්‍ය මේකේ ආරම්භයක tag එකේ විතරයි මතක තියාගන්න පුතේ අපි කලින් එකෙත් මෙතන h2 වල align කියලා දුන්නට ඒක ඉවර කරේ h2. මොකද මේ h2 කියන්නේ tag එක, මේකට කියන්නේ property එක. name and value. name තමයි align කියන එක, align එකේ value එක තමයි center කියන්නේ. So don't forget this. හරි? So align center. අතට ඒ වගේ මම දැම්මා මේ paragraph වල align center. Now I'm going to save this. If I refresh it, now this is center. Okay, you can use if you want align right, align left as well. If you compare with the headers to paragraph, we have alignment called justify as well.
You know what a justify means. So if I justify this, you will see this is both the edges are aligned. I'm going to save it, file save and refresh it. So you will see it's aligned like this. Right. So that's about the paragraphs. Class address type. Right. Then I'm going to put the address. So like this, Pahana School of Computing, Putla Pro, Mikavarati, Api enter karla Mika karna. Let's save this. Refresh it. What will happen? මොකද වෙලා තියෙන්නේ පුතේ? ඔක්කොම එක දිගට තියෙන. එහෙනම් මතක තියාගන්න මේ HTML කියන එක tags representation මෙහෙම අපි සාමාන්‍ය පේලියක් යටින් යටට එන්ටර් කරලා ගියාට අර word වල වගේ එක display වෙයි. ඒ විතර නෙමෙයි උදාහරණයක් විතර මේ පුත්ලම් රෝඩ් කියන එකේ මම ලොකු ස්පේස් එකක් දාන්න. ඔන්න ලොකු ස්පේස් එකක් දාන්න. I'm going to save it again. I refresh. Nothing happens. ඒක නිසා සාමාන්‍ය behave වෙන එක ටිකක් වෙනස්. එහෙම ස්පේසස් ගොඩක් දැම්මට බෑ. ස්පේස් කියන එක අපි වෙනම ලියන්න ඕනේ ස්පේස් එකක් ඕන. හරි. අපි අපසට යමු. දැන් අපිට ඊළඟ පේලියට යන්න කියන එක වෙනම කියන්න. මේ සාමාන්‍ය ටෙක්ස්ට් මේක පැරග්‍රාෆ් එකක් නෙමෙයි මේක හෙඩර් එකක් නෙමෙයි. හෙඩර් එකක් නම් line by line යන්නේ. පැරග්‍රාෆ් උත් line by line යන්නේ. මෙතන පැරග්‍රාෆ් දෙක අතර ස්පේස් එකක් තියෙනවා. But here's not. එහෙනම් අපි දාන්න ඕනේ මේකට line break කියන එක. ඒකේ command එක තමයි br. මේක තනි tag එකක්, single tag. අර tag pair එකක් නෙමෙයි. හරි. එහෙනම් අපි දැන් මේක පාවිච්චි කරා අපි ඊළඟ line එකට යන්න කිව්වා. ඒ වගේම මේකෙත් මම කියනවා ඊළඟ line එකට. හරි මම save කරනවා refresh කරන්න. දැන් පේලි තුනට ගියා. හැබැයි මතක තියාගන්න මේ පේලියක් අතර පේලියක් ස්පේසස් නැහැ. සාමාන්‍ය ටෙක්ස්ට් එකේදී අපි br දුන්නොත් මතක තියාගන්න ස්පේස් එකක් නැහැ. මේක විභාගෙට නම් වැදගත් වෙන්නේ නැහැ. නමුත් ඔයගොල්ලෝ දන්නවා මේ අපි ඉගෙන ගන්න ඒවා මේ විභාගයටම කරන ඒවා නෙමෙයි. So remember when you use br it create a line break and it goes to the next line but it won't create a space in between. Right. So I hope now you got the idea. The next thing that we have discussed is bold text. Now let's say I want to make Pahana bold. So the commands are b and then here we can have /b. If you refresh it, now you will see Pahana is bold. So likewise school, we can have italics. Say /italic, Control S, refresh it. Now you see this is in italics. Let's say underline in between computer, say underline U. So after that again U, it's underline. So if you refresh it, you will see Pahana School Computing, this is underline. Right? So it's like this. So you will see now Pahana School, this is underline. Right, let's say I want to apply all, let's say I want to have italics with bold text. Now this is how we are going to do. So let's say I want to have bold text with italics. I can have B and I together. Now when you're closing, make sure that you close the last one first. That means italics and then /b. Control S. Right? Now when I refresh it, now you will see this is bolded as well as italics. Let's say you want to underline everything together. Now you can say, okay, let's say B, let's say I, let's say U. First you need to close U, then I, then B /B. Let me save it, refresh it. Now you will see Pahana School of Computing, Putlam Road.
Nickeverity. Now in Nickeverity, it's bolded, it is, and also underlined. Everything together. So now I hope you got the idea of this. Let's say I want to type some equation, right? For example, 2x square plus 3x equals 0, some equation. So if I save this, refresh it. Okay, now you know why we are getting this, right? We need to have BR here. I will put BR. Save it again, refresh it. Okay, now it's the next line. 2x square. So I want to put this superscript, right? So now for that, we have to put in the superscript mode. The command is sup superscript and slash superscript. Let me save this, refresh it. Now we get 2x square plus 3x equal 0. So this is how you use superscript for this. So likewise, if you know the subscript, let me put BR. Remember, we have used BR if you're using normal text. Let's say I'm going to store H2O, right? So let me save. So this is how it will represent H2O. Now 2 we want to subscript. So that means in between here, we can say sub. Then we finish with slash sub. So Control S, let's refresh. Okay, now you will see H2O like this. Superscript and subscript. There are more commands. Say I'm going to put something like this. Refresh it. Okay, I want to put BR. I forgot it. And let's say you want to make it more interactive. There's a command called marquee. And then at the end, we want to say slash marquee. So this is what we will see. So in this one, actually, we are going to talk about how to use font tag. So we have used Pahana School of Computing, Putlam Road, Nickeverity, and you will see this in the screen. And then when we put font and font, we can change. We discuss change of sizes. Size 7 is bigger one. And then 7 to 4 is bigger size. 3 is normal size. And 1 is the small size. 1 and 2 is the smaller size. So that's about the size tag. Okay. Start from the beginning. So this is normal now. Now let's look at the colors. So for the color, we use, remember, American English spelling. So COLOR equals. Colors can be given in two ways. අපි කලින් කතා කරා පොතේ colors දක්වන්න පුළුවන් ක්‍රම. කලින් පාඩමේදී අපි ඉගෙන ගත්ත ක්‍රම කීපයක් පුළුවන්. හරි? එකක් තමයි අපි අර hash වලින් කතා කරා නේද? මතක නම් hexadecimal values වලින්. So we use hexadecimal notation for colors. Simply in HTML supports two ways. One is the name of the color. අපි නම දෙන්න පුළුවන්. උදාහරණයක් විදිහට red. I can put red, color red. And if I save it, save, refresh it, we'll get red color text. Likewise, there are a set of colors available. You can refer the textbook for more details. Let's say I'm going to change this red to, let's say, green. It changes to green. Like you can put blue.
right? So this is one way of doing this. One way of doing this. I hope you remember. The next way is, let's say I want to get red. So remember hash. Mangara api kadin kata kara කියලා කිව්වොත් අපි hexadecimal notation එකෙන් 255 00 කියන එක අපිට කියන්න පුළුවන් FF00. This is same as red color if you remember. See? Okay. Let's say I want to change this to blue color. මට කියන blue color එකේ code එක මොකක්ද කියලා? Blue color code එක, let's say I want to change this red into blue. What's the code? Come on. First two letters for red, next two letters for green, last two letters for blue. 0000 FF. So blue color. Good. In the textbook, they have given what names should be used. Like these are like one way is using the name of the color, and then the next one is use of hexadecimal notation, and then hopefully you can change any color you want. Okay, now let's say I want to change the name of the font. Now if you take Word, for example, here it will show you the font name. So you can actually use these font names, right, according to your requirement. Now these are the fonts available in my machine. So any of these I can use, right? So let me start with the Arial font. So Arial font is like this. Right, now to get this in HTML, you have to type font face. I have to say font face equals _ Arial, right? So exact name Arial. So this name I have typed it here. I'm going to save it, save. And if I refresh it, you will see now the font has changed. So you can use any font you want. So how do you do that? You can go to Word, you can select whatever the font that you want to use it. So this is called Acme font. Let me copy this. I will put it here, control, paste, file, save, refresh it. Okay, now we change the font face. Right. Now let's look at the combinations. Now for that, I'm going to start with red colored Arial font. So that means I'm going to say face equals Arial, and then color I can just say red, right? That's all, and you in the slash. So when you refresh it, you will see now the font is, we have changed the font face, the shape of the font, as well as color into red. Now this color red you can even put in hexadecimal code as FF0000. So we can put it like this. File, save, refresh. You will see the same thing. Let's say I'm going to change this. Let's say I need like a little bit of large font.
let's say I'm going to say font size, I'm going to say 5, little bit large. And the color equals FF00FF. Now, can you tell me what you will see if I refresh this? Oh, විශාලයි. මම කිව්වා size 3 තමයි සාමාන්‍ය size එක 3ට වඩා වැඩි නම්. If it is more than 3, then it's a larger font size. So it will be a little bit larger, and the color is, as Lasindu says, it will be purple color. Why purple color? RGB, red and blue. You should know. Okay. So I hope the output is clear. So we have size 5, color is FF00FF. Let's say I'm going to use face. So I'm going to use Veradana font. So I'm going to change this, and if I refresh it, you will see now I have changed the size of the font, color of the font, as well as face of the font. Okay, so that's all about the fonts again. That's all I have to talk about the fonts. අපි පටන් ගන්න විදිය දැන් මම හිතන කටපාඩම් HTML වලින් පටන් ගත්තා. We will finish with /HTML, and then within this we have head, and then /head, and then we have body, and then we have /body, right? Head and body කියන එක මම ටිකක් ඇතුළට දාගත්තා. So this is because to clear out this. So within head we are going to talk about images. Let me put the word inserting images. Right. So inside the body, let me put some commands. You can insert JPEG, PNG, and GIF, right? So these are the things that normally you can insert, right? Command එක කියලා දෙන්න යන්නේ, but ඉස්සෙල්ලා image එකක් හදාගමු, right? මම ඉස්සෙල්ලා මේ web page එක save කරගන්නවා, save as, save. මම කලින් වගේම desktop එකේ මම කියනවා 4.html, right? This is the 4th web page we have developed. So in 4th one, I'm going to double click this to open it up. Now you will see only one instruction here. It says you can insert JPG. Right. Okay, now let me talk about inserting images. First of all, I need an image. So I'm going to use Paint to draw image. Right? But let's first look at drawing an image. I'm going to use a Paint program. So I think everybody is familiar with Paint. I'm going to create a nice picture. You can try your own picture. So let me put, I'm going to take the pencil. I'm going to change the size of it. Let's say I'm going to draw a picture. So let me put some colors in it. Yes, I did this. Okay, let me put some greenish color, and for the background this. It is very nice, isn't it? So let me save now. File, save, right? And it's a PNG format. So I can now
close this, go back to my screen, right? So this is my flower. So it should be in the same folder where you are saving. Right. Now I can insert this. So now I can insert this. So let me show you how to do this. Insert the image. And for this, we have to use what we call the image tag, right? So I'm going to use say br to go to the next slide. I'm going to say /img, and usually this is a single tag. So this is the tag we have to use to insert image. That's all. But you have to say what the file is. So we can say source src. Inside the double quotes, I'm going to say flower.ph. I'm going to click save, refresh it. Now you see the image. So it's not that difficult, right? But the size is bit, large, isn't it? Bit large. So now we can use, attributes to change this. Now, for example, let me resize this. So I'm going to say, okay, width. So when you are going to change the width, you can specify in different ways. So let me say I need the width to set it as half of the screen. Screen එක භාගයකට මට මේක resize කරන්න ඕනේ. I'm going to put 50%. So we can put it as a 50%. So usually 50% means it will, resize into the 50% of the screen. So let me refresh it. Now it's a small and it's halfway. Now this is really nice because if you increase the size, it changes size accordingly, right? අපේ අවශ්‍යතාවය අනුව පුතේ වෙනස් වෙන ස්ක්‍රීන් එකේ භාගයක් කියලා දුන්නා. Either you can put 50% sign එක දුන්නේ නැත්නම් 50 means 50 pixels. Remember the pixels that we have discussed, size is 50 pixels කියලා කියන්න ඕනේ, but you can put it like this. So let me save, refresh it. Okay, 50 pixels. Now this won't change. අපි browser එක resize කරාට this won't change. Right. So like width, you can set height as well. So let me put height. So let's say 50%. Let's save and refresh it. So there's half of the screen. So when you change the size of the height of this, it will change the height of this, right? So likewise, if you put 50, that means height is 50 pixels. 50 pixels, right? I think we discussed width and height, right? Now let's look at, now sometimes we make mistakes. අපි හිතමු මම මෙතන වැරද්දක් කළා flower type කරද්දි මට e type උන්නේ. මම මේ height කියන එකත් 50% කරන්න. නෑ මම මේක අයින් කරන්න. I will remove this for the time being. So let's say I'm going to flower, but I made a mistake when I type in this image. Now let's see what will happen. Right. Now, if I save this, refresh it, okay, the image is gone. ඔගොල්ලෝ දකි image එක නැහැ. Now this is a sad situation. අපි අතින් මෙහෙම වෙන්න පුළුවන්. අන්න ඒ වෙලාවේදී අපිට මොන හරි display කරන්න ඕන නම් message එකක් user ට අපි කියනවා ALT. මම කියනවා flower. මේ ALT කියන්නේ alternate text. So this means alternate text. So this will display. අලු මේ සැරේ save කරා refresh කරා. එහෙනම් නේද මේකෙදි. එහෙනම් බැරි වෙලාවත් මේක image එක නැති වුණොත් මේ text එක display වෙනවා. image එක හරියට තිබුණොත් මම හරි නම දෙනවා flower. ඔන්න දැන් හරියට දීලා තියෙනවා. එතකොට මේක display වෙන්නේ නැහැ. So it won't display. Right? It won't display. So that's about
the images. එහෙනම් අපි කතා කරා image එකක් දාන්නේ කොහොමද? size එක වෙනස් කරන්නේ කොහොමද? බැලුවත් image එක display නොවුනොත් කොහොමද දෙයක් display කරන්නේ කියලා. Now I can show you the borders as well. So let me put borders now. We have the flower. Let me put a border now. So border means you can have a border around the image. Let me save first. Refresh this. Now this is the border. Border එකක් දාන්න පුළුවන්. ඕනනම් මට size එකක් චුට්ටක් change කරන්න width. I'm going to say 50% so that you will see clearly. Right? File save. Refresh it. එහෙනම් පොතේ border එක දාන්න පුළුවන් change කරන්න පුළුවන් 0 කියන්නේ border එකක් නැහැ. thickness එක අපිට change කරලා border එකක් දාන්නත් පුළුවන් image එකට. හරි? Next one, what we could do is alignment. So let me say right. Okay, it works. So usual align property, you can have left, right, top, bottom. Images insert करने का कथा करा. අපි ඊට පස්සේ borders දාන හැටි කතා කරා. Images වලදී width එක වෙනස් කරන හැටි කතා කළා. alignment එක කතා කරා. එහෙනම් පුතේ අපි මෙතනින් අදට නතර කරනවා.